Jang. Oi, Puri. Bontuak nan codiak sajadi nampak den. Kini den batanyo rang kang lah. Lai tontu nan sajarah Minangkabau banamo Minangkabau rang? Minangkabau? Yo, dek sabab dek banamo Minangkabau, lai tontu nan sajarah tu rang. Ah, tu den tanyo kang. Oh, jadi den yo ndak madang tes-tes. Yo, ndak den ujo dalam lubuak ni. Dek bontuak nan codiak sajadi nampak den salamo. Ah, cubo. Masih di dalam lutuik madang den lah, lado den kah? Ah, cubo, cubo. Jadi, kini den batanyo ciek lu. Ah, dek madang apo versi Minangkabau ko, dek madang? Alah. Dek badu kobau. Jadi monang kobau urang awak, kobau urang awak kenek, kobau urang Jawa godang dulu samaso tu die. Dek monang kobau urang awak tu dek banamo Minangkabau. Ah, kan itu dasar kato tadi. Ako yo batanyo ciek. Di mano baradu kobau di? Baradu di Pagaruyuang. Ah, kalah kobau urang Jawa, lari ka Simpuruik, dek tagobo paruik situ. Sudah tu tawi ka Sijangek, takelupak kulik situ. Mati di Padang. Ah, dek lah busuak bangkai tu banamo Padang Sibusuak. Ah, tu nah sejarah. Tu lah tambah si kapalo bujang den lah. Kok lai umua den tunjuak nah. Pakai iko ndan, iko pakai. Apo deh? Kan uik carito nan den donga. Kobau urang awak ko kenek nan den. Kobau urang Jawa tan sagodang badak. Akan kalah lo dek ri. Urang awak codiak, Jang. Urang Minang kan oke namo kalabiahan nak. Anak kobau bapereh manyusu 3 ari. Jadi, sato dilopen die, disangko induak nan baso ko dek. Tu namonyo rundang ah. Anyak muncuang anak kobau bagi taji. Ado itu. Urang awak pi codiak dari dulu. Mano ado Minang nan mangak? Salah den, ndak itu nan Minang. Apo tu? Cubo, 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 cubo kio. Kalau manuruik den, asa muaso namo Minangkabau ko, dari Pinang Kabu. Pinang, iyo. Tanah leluhur. Lah, ale jo len ni. Alai lah jolek den ni. Nan Minangkabau ko. Pinang Kabu. Lah. Lai ka mungkin pinang manjadi Minang. Pinang ko buah. Untuak pungunyah siriak akan manjadi namo suku. Sadangkan lai urang Balando se maakui, Dan. Ah, urang Balando nan ketua buek awak urang Minang maambiak sejarah ka urang Balando. Alai dek biko tu, ah. Weh, dongan dek mondan. Dari Doktor Profesor siapo namo, Van der Tok. Ah. Akan lai tantu, Nur. Urang Balando ko dak sumbarang urang Balando ko, Mandan? Mi. Profesor, ya? Weh, tolong. Profesor doktor, ya? Van der Tok. Sajarah urang kampuang awak urang Balando nan ka mancariton. Nan iyo-iyo je lah tu, ah. Iyo. Awak urang Minang maambiak sajarah ka urang Balando. Alai masuak doke. Kok adu kobau tadi? Urang Balando di, oh, lun ado urang Balando di kito di siko, Balando lah ado siko, Dan. Dulu lah awak, ah, bapadoman ka urang Balando, ke sejarah dak masuak di oke empat, Dan. Sejarah konceng tu. Urang Balando lah ado di siko dulu, Dan. Hah? Sabalun kito lahia, urang Balando lah ado siko lah, jaleh nang. Eh, iyolah kami minum jadi minum kopi den tu. Oh. Ku, waduh, ah. Dak ado urang kampuang, den dak tolong, den taseret-seret kan tu polisi beko, den sorang jadi sosi beko siko. Ado itu dah, Angku. Batanyolah kami ciek dua. Yo. Bapo mano nan batua, Kak? Alai kau namuah manuruik kecek yang kalian. Bapo, Dan? Ya, dak gitu dong, lah siapo nan batua, Kak? Aduh, dulu lah, lu. Dia mungkin maambiak pandapek dengan Balando. Ah, itu, Angku. Ado itu, dah minumlah kopi dulu. Batonang. Wah, ado kanangek deh. Sok-sok tahu deh, wak, Angku, ah. Ko yo, lamo lo umua tapakai deh, wak. Ko yo, umua batanju dek Angku mereka. Dak umua dah tahu deh. Bontuak inyo codiak sorang je. Ah, agak manyosa-nyosa lah ujang ka bagi tu. Weh, deh, indak bukan codiak, Dan. Dan ndak bagi tahu mon, Dan. Alah, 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 alah. Manukuk mon, Dan, Dan. Alah dia. Ah, kamari lah teh, Pak Ujang. Jadi, mak supayo tadonga dan dari ambo ke. Oh, itu. Ah, tu. Ane kini iko mangku. Awak tanyo kami cek lu. Apo? Mon dak setuju kito batanyo ko? Apo teh? Iko nan tuo di kampuang awak leng. Nan partamo itu, urang nan tuo di kampuang awak. Nan kaduo, urang nan mangatahui lo sajarah pado awak. Yo. Ah, nan ciek lai ko, Urang di Sogan lo di nagori ke? Lai. Adi Sogan di nagori dek, inyo dek labiah tahu. Iyo. Ah, bitu Angku. Batanyo kami cek. Nan ka kami tanyo ko iko, Angku. Asal mulo banamo Minangkabau. A nan kecek si Mak Dang, itu jo ka ambo. A nan kecek ambo, ko. Dek nan lah ambo donga-donga lah, Angku, eh. Dek badu kobau kami tu. Monang kobau awak manjadi Minangkabau. Ah, iko. Dak ado tu, Di. Kalau awak Angku ha nan mangecek ko profesor ko. Profesor urang Balando. Doktor. Urang Balando profesor. Ha. Alai ka apo urang Balando masejarah kampuang awak? Lai sudah aku sudah malin. Ah, iko kobau kenek nan balawan kobau godang. Nan ndak dipakai ko urang ko ha. Ah, cubo dong lo, bak apo gak deh. Ah, itulah. Manyoto ambo saketek. Ah, oke deh. Ambo bangga mancaliak tuan-tuan. Sabagai generasi mudo di Minangkabau, mode tuan-tuan, mode Piki Mak Odang jo Ujang. Ambo bangga. Sabab lai paduli jo sajarah. Eh, bak apo tu, Rak? Ah, padohal sajarah ko, mangaji sajarah ko kan mode urang ndak ado kurajo lai doh. Sobok nan sajarah ni lah maso lalu, kan ndak paralu kito pikia. Badapek kito. Ah, jadi nan manuruik Presiden Soekarno mandiang, presiden awak dulu, inyo mangecekkan baso urang nan lah ditutupi ati dek sajarah, inyo akan mudah dikandalikan, disetir oleh urang lain. Iyo mode tu bukti. Mode urang awak Minang ko, ko mano nan buto ka sajarah, arti ndak katuju dengan sajarah, iyo lah dikandalikan dek urang Barat, sainggonyo nan inyo tu lah kabarat-baratan. Caro naiak onda kini, caro pergaulan di umah jo dunsanak. Lah lupo di adat kito, lah lupo di adat kito. Yo, batua, batua. Bagoluik jo dunsanak, manonton TV samo manyarok jo dunsanak. Bagonceng jo dunsanak sonjo kan? Bagonceng dunsanak, golak-golak, dak marogoi. Sahinggo itu adolah Minangkabau ko nyo lah lupo dengan sejarahnyo, sahinggonyo kabarat-baratan. Dek disetir dek urang Barat. Ah. Ado jo urang awak ko nan lah disetir dek Arab, sahinggonyo kahiduikannyo samo jo Arab-Araban. Bapo urang Arab mode tu lo ah. Kalau lai pakai kerudung ado ni tiru dek. Ah, kalau nan kerudung kito ambiak itu Islamnyo. Ah, nyo salain nan Arab babeda, nan Islam babeda. Togak sorang-sorang, Mengku. Ah, togak sorang-sorang. Cuman Islam tu turun di Arab. Batua. Nan budaya Arab lah mode tu jo sajak dulu ado dia. Harus dipabedan. Iyo, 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 iyo. Ah, jadi jadilah diri kito sandiri. Tadi nan tuan-tuan tadi lah mangaji sejarah asal mulo Minangkabau. Banamo Minangkabau. Iyo. Mapo dek mangko banamo Minangkabau? Ah, batua. Ha, itu tatarik. Ambo sandiri tatarik. Sobo kalau namo deko ko, nan Minangkabau ko sampai saat kini para profesor, para sarjana, para cadiak cendekiawan di Minangkabau lah kodok maadokan partomuan-partomuan. Tatapi hasilnyo sampai saat kini, titiak temu apo dasar Minangkabau. Belum ado. Babeda sado, Pak. Babeda. Baru dari hasil hipotase. Hasil dari hipotesis. Sahinggonyo beranggapan baru sampai saat kini. Dak pasti dek itu. Oh, belum pasti. Makonyo awak jo Madang ko babeda lo. Ah, dak masalah. Sobok awak pun di Minangkabau ko mencintai lo perbedaan, tetapi untuk mencari kebersamaan. Iyo, mode tu. Kadang awak yo kalau nan indak jawab yo mengkok ka kayu awak nangku. Iyolah, ka mungkin urang Balando mancari sejarah banamo Minang. Ah, kito duduan. Ado itu nangku di pajoleh bana lah nangku pado yo. Ko lah ngeri-ngeri tadi, ah. Main kulading awak yo. Ah, tu. Dia kurot sapucuang je tadi. Ah, yo, jan sampai mode tu. Ah, tu itu. Urang Minangkabau ko manyalosaian masalah jo iko. Bukan jo tanago. Bukan jo bacokak. Urang Minangkabau ko kacodiakan daripado dulu, kalabiahannyo kacodiakan. Iyo, codiak-codiak kan awak di sisuak dak. Ah, tu dek Minangkabau tadi dia. Ah, mauleh dak mangasan, mambuhu dak mamuak, dak mapo, dak manampak. Betul, betul. Ah, tu. Itulah ciri khas Minangkabau. Nan kini kapado generasi mudo, taroklah tuan-tuan kini sadang manyalidiki. Ambo hanyo akan mambarikan, yaitu, apo namo tu, sabagai kotak sajo. Memang di Minangkabau ko, ado barapo buah pandapek tantang asal mulonyo namo suku nan rancak kini ko, nan godang ko, nan hebat ko, sarang urang codiak, sarang urang bagak, sarang urang kayo, talatak di Minangkabau ko sajak dulu. Tamasuak tuan-tuan sandiri sabagai ilmuwan kampuang lah namo, eh. Iyo, iyo, iyo. Ah. Iyo, Bapo lah kan indak, Angku, di. Ka awak kalau nan indak sasuai jo awak tu. Eh, samo tu, Angku. Ah, buliah. Buliah model tu. Nan kini nan borangko. Ado juo Minangkabau ko pandapek urang, dek karano ado prasasti di Kedukan Bukik di Palembang. Itu prasasti itu tu sangkek bahaso Balayu kuno. Itu di situ tu, Profesor Doktor Purbacaraka, seorang ahli purbakala, mangatokan berkemungkinan besar, berkemungkinan besar Minangkabau ko berasal daripado Minang Atambuan. Minang apo, Ngku? Minang Atambuan. Atambuan, yo? Atambuan. Apo arti e, Ngku? Ah, pertemuan duo sungai. Ditafsirkan juo dek urang pertemuan antaro Sungai Kampar Kanan dan Sungai Kampar Kiri. Dek karano sangkek tu keceknyo Depun Tahiang, inyo tu maadokan panyerangan untuak manunduakkan daerah iko. Nah, kamudian didapek hasil pado saat kini dek kito, baso Kampar Kanan dan Kampar Kiri tu adolah Candi Muaro Takus. Di situ adolah tampek, apo, Candi Buddha. Oh, iyo, dulu Buddha masuak pado Islam dulu, ah? Ah, Islam lah kudian. Ya. Ado bukti sejarah. Ado bukti sejarah. Minang Atambuan keceknyo. Dicocokkan dengan baso Minangkabau. Ado juo pandapek tadi daripado Mister Ujang, Mister Van der Tuuk, yang dikuat oleh Indak mister-mister ajo, profesor yo, Oh, profesor. Ah, profesor, doktor. Dia urang Indak sambarang-sambarang urang pakai koler, indak. Dia urang barat. Dia urang barat. Ah, dia urang. Sejarah, sejarah kampuang awak. Ah, dah. Iyo, urang awak waktu tu alun adonyo dapek ko profesor doktor tu lai. Tapi, dek urang Balando ko lah ado profesor doktor. Ah, lah, kito perlu. Ai, payah yo mandanga. Jadi, pandapek Profesor Doktor Van der Tuuk ko, inyo mangatokan baso asal kato Minangkabau ko daripado Pinang Kabu. Ah, betul. Artinyo tanah asal. Tanah asal. Di siko lah asal niniak moyang urang Malayu dulu. Kamudian tu. Dan pandapek baliau ko didukuang oleh Sir Thomas Stamford Raffles. Urang lua sado, Ngku? Oh, urang lua, urang Inggris. Kebetulan inyo manjadi gubernur jenderal dulu di Indonesia ko. Inyo batompek di Benteng Marlborough di Bengkulu. Ditatarek inyo untuk mempelajari sejarah Minang ko. Tanah asal keceknyo, Pinang Kabu. Pinang Kabu. Ako dicemekan Pinang arek. Ini kan buah pinang manjadi namo suku. Ah, kan jadilah. Ulun barisi kapalo dek Ngku lai deh. Nak jadi dia, buah pinang jadi suku. Nan kaduo, nan katigo. Ado pulo pandapek Profesor Doktor Muhammad, apo, Husain, dari apo, Husain Nainar dari guru besar di India. Urang lua sado, yo? Urang India, baso Minangkabau ko badasarkan daripado kato, yaitu, apo, Menokobos. Apo lo ni? Artinyo tu tanah makmur, tanah sempurna, tanah suci. Minang apo tadi? Minakobos. Menakobos. Menakobos ni, yo? Ah, yo. Jadi, di siko ko, pandapek ko, kamudian ado lo pandapek daripado sarjana nan mangatokan inyo mancocokkan baso ko, yaitu daripado kato Minakambua. Apo lo, deh? Nah, artinyo mina, artinyo pilar, kamudian kambua ko sajenis naga, nago. Jadi, dek karano Bukik Barisan iko ko dianggap sabagai nago, jadi di situ inyo mangatokan Minakambua, artinyo jadinyo yaitu pilar langik. Pilar langik. Dek Gunuang Marapi. Iyo, cek baliak. Memang tinggi. Apo? Itu. Tak kito nan batua, Kak. Tu ado dulu. Artinyo itulah, tunggu dulu. Tunggu dulu. Apo ado cek lai? Ambo apo sakenek lu? Sepanjang penjelasan Ungku tadi, memang yo kami tercongang deh. Memang apo? Tapi itu di mano dapek itu, Ungku, ni? Iyo. Atau di Tambo atau di apo? Iyo, banyak mambaco itu. Oh, itu. Banyak kito mambaco. Partamo, apo lai kini ko, kawan-kawan kito di media sosial kini ko, inyo lah basirobuik untuak apo, manyodorkan parmasalahan-parmasalahan lamo ko di sejarah. Banyak. Jadi, kito di situ hanyo manilai. Berarti ambo kurang mambaco tu. Ah, mambaco. Nan ciek lai juo pandapek umum bak kecek Mak Adang tadi. Ha, dasar katonyo daripado Manangkabau. Dulu pernah terjadi, yaitu antaro Majapahit ingin masuak ka Minangkabau, tatapi urang Minangkabau ko sangaik cadiak. Mintaknyo adu kobau, kan model tu? Batua. Ha, diadulah jo kobau ketek. Ha, apo cimek ado nyak tadi? Kobau kenek malawan kobau godang. Alasan lah topek lo. Bapo keceknyo, inyo ndak manyusu lah barapo hari, ndak diagiah susu. Anak kobau bapisan jo induaknyo tu. Yo, dikecekan induak tu. Itu lah nyo manyuruak. Ah, yo dek nan godang tantu dak dilawan ado. Dak ka mungkin itu lawan ado. Ah, nonok aja nye, sahinggo tagarabai paruik ka model tu. Sahinggo manjadi Minangkabau lah kini dipaluik baso di, ka model tu. Kan itu nan ambo tarimo. Ah, lah. Itu cubo ambo sampean. Jadi jawaban daripado Pak Ujang tadi ko tentang apo tadi tu, Pinang Khabu jo Manangkabau, lah ambo tunjukkan versi. Ah, jadi, ko lelo lah lo siko, Pak, taruih tibo lo kopi. Jadi, model tu lah, iyo batua sejarah tu. Artinyo, nan awak-awak ko banyaklah balajar sejarah, supayo kito jan disetir oleh bangsa lain. Jan kanai otu. Jan kanai otu. Nan Minang, Minang. Nan Asia, Asia. Nan Nusantara, Nusantara. Nan Arab, Arab. Nan Amerika, Amerika. Soboknyo mampunyai budaya masing-masing. Betul. Tetapi pedoman kito, selagi urang Minang ko adat basandi sorak, sorak basandi Kitabullah, pedoman kito kapado Islam. Nan kito Minang dah. Nah, nan kito Minang. Jan sampai tiru-tiruan. Yo, sobok di nampak dek kito ni. Mantang-mantang kito pandidikan barat, satumpamo, tu lah bagolek-golek jo dunsanak, bagoluik jo dunsanak, bacawi dakek mamak. Ha, bacawi dakek mamak, lolok dek umua di surau lai, katuju muniangan samondo di umah, kan model tu. Iya, iya, iya. Tambah aja lai, Ko. Tambah aja lai. Ya. Ako madang ko lah ni urang barat lo. Subang-subang lo tengok. Wah, bialah lo, nyo ado aja berubah maksudnyo. Nyo Minang sono ko, buah pakai kepiah. Satu saat nyo berubah maksudnyo. Sapo lai nyo lah tatarik lo jo sejarah nyo. Bansu-ansu lah. Ah, jadi nan dari pandapek ambo, nan Minangkabau ko dasar kalimat ko dari sarjana kepiah ke. Sarjana kampuang ko. Ado S3 deh tu. Ah, S3 pernah lo dulu, sewaktu kito ado batamu dulu waktu sejarah di sawah dah. Iya, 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 tu sangkek tu sarjana sawik tu. Tapi nan sarjana kepiah ko dak lo ka barapo jarak dari situ di urang surau. SK tibo dia. Ah, SK. Ah, jadi.